met hir a rae an tamm bihan. Bon, merci. Setu aze istor bon, Marie-Yvonne ha Jean-Marie oa bet o chom e Pariz, eñ oa labour 'ba ar gaz. Setu pe oant aet deuet war o leve, oant deuet da chom da Skrignag. Bon, Jean-Marie oa ket gwall kourajus, ne rae ket kalz dra, met o liorzh bihan, na, memes tra, labour a rae e-barzh, met amzer na dont da an ostaleri get an, an, ar gamaraded. Ha e wreg oa oa fuloret, ya, te dispign tout an arc'hant, bremañ out war da leve, n'eus ket kalet arc'hant ken 'ba an ti, 'peus ket met labour an tamm. Ma, me a dor an tier-se bremañ, da gone ahan. An tier-se, ya marc'had. Eo, eo, me a dor ar tier-se. Setu bremañ e bemdez d'an ostaleri dor an tier-se da zispign ahan, met na gonee sort ebet, na gonee sort ebet. Setu Y, donc Marjan, ou Maïvon, je petra 'meus da. Engel. Na la, na lâret ma. Peogwir o nul morse me ador an tier-se bremañ. Te ya ma n'anvez ket ur marc'h d'ur gazeg na sort ebet. Eo, me ador an tier-se. Ro ar met zo war an deretenn ha me zo an dor an tier-se. Setu. Ludu, deus amañ, Ludu zo ur c'hi. Ludu ur c'hi 'mañ dindan an daol. Ah, me a da mezul he lost. Bon, mezul lost. Di, 17 santimetr, allez, lak war paper, lak war paper, 17. Bon, goude oa gelvet ar c'hazh bihan ha mezul diloste. Bon, 14, 14, lak war, war paper. Bon, bremañ Jean-Marie eo da dit. N'on ket orse memes tra, geo eo diskenn da vragoù, deus amañ. Setu Marie-Yvonne o gant he mep. Oh, tri, pevar, pemp, oh, allez, tri, bon. Lak war papa, 17, 14 ha tri. Bon, erru an tier-se da noz, Marie-Yvonne a goniet. Ma a la Jean-Marie Lardey, oh ya, met te 'feus bet chañs, hañ, te 'feus bet chañs. Hañ, bon, bon, aet Marie-Yvonne da glask un arc'hant, ha Jean-Marie Lardey, oas, Ma, met te 'feus bet chañs. Perak 'm eus bet chañs? Ma fiche garlinker hañ tamm bihan muioc'h 'vije ket ganeet.